O Dewch i Wyl Delynna Cymru fydd yn cael ei chynnal yn Galeri Caernarfon ar 6 ar 7 o Ebrill eleni. Mi fydd yna bob math o delynau yma, mi fydd yna rhai, gobeithio, tua 50 o delynorion ifanc yn derbyn gwersi gan athrawon. Mi fydd Eira Lynn Jones sydd yn adran y delyn, hyd i pennaeth adran y delyn yn y Coleg Cerdd yn Manceinion. Fydd hi'n arwain tîm o athrawon, fydd yn rhoi hyfforddiant a mi fydd yna gyngherddau darlith gan yr Arglwydd Thomas o Gresford ar ei hen deulu o, sef teulu Abram Wood y Sipsiwn Cymreig. Fydd Robin Hugh Bowen yma yn chwarae mewn cyngerdd, y telynor ifanc jazz gwych o Gymru, y Gaerdydd, Benjamin Crichton Griffith, a hefyd mi fydd y ddau o Iwerddon, Moira Nicesi a Chris Newman sy'n chwarae'r gitar. Fel arfer, bob blwyddyn yn ystod yr Wyl Delynna, mi fydd y galeria yma, galeri, yn llawn o delynau. Mi fydd yna rhaid cael ei cario yn oll ac ymlaen, ac ar ddiwedd y cwrs i hun, mi fydd tua 150 o delynau yn cael ei canu ar hyd y galeria yma am 5 o'r gloch ar y 7 o Ebrill. Ewch i'r wefan i weld y manylion i gyd. Cofiwch bod chi'n dŵad i'r cyngherdda, a cofiwch chi hefyd delynorion ifanc bod chi'n dod ato ni ddysgu sut i ganu'r delyn yn well. Hwyl i chi gyd, dewch.